Nkuko rero mwaraheje kubyumviriza rero, Agaseke BTV kabandanya kabashikiriza amakuru atandukanye. Mwumvise ko twari tuvuye mu ntara ya Mwaro, aho umu secrétaire permanent waho aho turaganira atubwira iyi minsi 2 amaze ngaha, ivyo yungutse hano muri Beji Burundi, ikintu ahavanye nico giye kwerekana mu ntara ya Mwaro. Nahavuye rero ndondera umuyobozi ajejwe gukurikirana ingene ibikorwa vya Grosso Deco hirya no hino mu gihugu hagati, aratubwira neza na neza icatumye abahamagara bakamara iyi minsi 2 bari kumwe, atubwire n'ico bagiye bahakuye nyamukuru bagiye gushikiriza abenegihugu mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu cy'u Burundi. Nagomba mbanze rero ndamuramutse, abidondore, hama duheze kuganira. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Namahoro? Namahoro. Nsanze ngaha hariho abo mwatumiye bavuye mu gihugu hagati, mwari mumaranye iminsi 2 muri kumwe. Niyihe migabo n'imigambi yatumye mubahamagara? Bon, kugira ngo tubahamagare, d'abord abo wasanzeho n'abahora ari aba secrétaire permanent mu ntara, nibo bakora ibikorwa vyo kwegeranya ivy'abanywanyi bagomba kumviriza, ivy'abanywanyi bashaka. Rero nibo twari twahisemwo kugira ngo bashobore kuza, hama baronke inyigisho zikwiye zishobora kubatuma bashobora gutangura kuza barakira ku mabiho y'intara, donc ariyo ashobora gucika ama agence ya Grosodeco, kuko urumva ibaye bureau ya ABG, ABG na Grosodeco canke n'Agaseke, byose birajana, bigenda bijanye. Niyo mpamvu rero gufata umuntu ukamuha bureau, ukamubwira uti: "Wowe rero burya userukira Grosodeco muri no ntara, userukira ABG muri no ntara, cyangwa userukira Agaseke muri no ntara," ata kintu na kimwe abiziko, birasaba ko donc wumva nabo n'abahora baza n'ababa bafise ivyo bavyumvira ko ukaca urashira umuntu ata kintu na kimwe azi, byose bica bidabangarangira, uravyumva. Rero Ibintu nyamukuru mwari mwateguye ko mubigisha vyo bari nk'ibi? D'abord tuba twateguye ko tubigisha ishirahamwe ico arico. Urabona benshi, c'est vrai, barinjiye mu ishirahamwe, mugabo urumva ni de bouche à oreille. Ntumenya information naka afise ni yagute réellement, ntumenya uti bose bafise imwe, kuko urumva bose ntibaba bigishijwe n'umuntu umwe. Il faut ko bakura information ahantu hamwe, comme ça uri sûr yuko iyo information bose bagiye batwaye ari imwe, ingene Grosodeco ikora, ingene Agaseke gakora. Ngira ngo barashoboye guca mu maserivisi atandukanye, donc haba muri ABG baramenya umunywanyi kuva ku muntu acinjira muri bureau akiza kubitura gushikaho donc ashobora kugira ama opération yose, nimba ashaka ari byo muri ABG, nimba ashaka ibyo muri Grosodeco, nimba ashaka ideni, nimba ashaka byose, bagashobora gushobora kugira kumwishura. Mumaze kuyaga nabo muko murabigisha, nayahe ma défis mwasanze bagenda bararonka mu ntara? Ama défis si make, barahura n'ibibazo bitandukanye, kuko urumva ico iyo uriko uravuga ikintu utari hafi cyane y'uwagitanguje, sico kimwe nuko uba uri kurigisha ikintu uri hafi cyane n'uwagitanguje. Nk'uwo uri kuri siège ari umukozi, iyo hagize akamusoba arashobora kuvuga ati: "Ngira niture naka, peut-être we n'uwakera mw'ishirahamwe canke n'uwakera muri bino bikorwa, arashobora kugira ica ambwiye." Mugabo ari kure, tuvuge nk'ubu nk'umuntu wo mu Cankuzo, bisaba yuko agira iki, arinda gutelefona. Muri uwo mwanya arashobora gutelefona ugasanga canke ugasanga yashatse gutelefona n'akariro kamuheranye mu telefone, canke ugasanga aratelefona umuntu ntamuronse kuri uwo mwanya. Urumva wa munywanyi yaraje kumwitura ntaheza ngo aronke information kuri uwo mwanya nyene. Hama nk'iyindi ngorane wasanga bakunda guhura nazo ni ingorane y'ibikoresho. Ugasanga ego arashoboye gutoza ayo ma cotisation canke arashoboye gutoza ayo ma ouverture y'amakonte, mugabo ntashoboye, ntagira aho yandika, nta kidodo afise. Urumva nta muntu ashobora kukwizera ata kidodo ufise ngo wakiriye amahera yiwe ataco uri bumuhe cemeza neza ko wakiriye amahera yiwe, canke ngo amenye neza ko ivyo bintu biri agréé. Urumva ivyo byose ni impapuro bategerezwa kugenda batwaye, donc ni ibintu bategerezwa kumenya hama bakagenda bitwaje. Ibyo byose mwabibahaye, barabifise? Yego. Ari amamashine. Barabifise, amamashini bari nayo. Donc surtout abari basanzwe bafise amabiho. Amabiho bamaze kugurura, kuko umva hari abari basanzwe bafise bureau, c'est vrai, ugasanga muri bureau hariho imeza n'intebe gusa. Abarundi bubu nabo, urumva, kugira yemere ko ikintu kiri sérieux, hari igihe umengo udafise imashini imbere yawe ukamubwira uti: "Ndi umukozi wa microfinance", biragoye. Akubwira ati: "None Bujumbura bazi gute ko nashitse ngaha?" Ivyo byose biragize byajamwo mu bituma bishobora kuhanantisa ibikorwa vy'intuze vy'ishirahamwe. Nk'intara mwashoboye guhereza amamashine, nka zimwe zimwe zoba ari nk'izihe? Intara hariho ndabo, hariho Rumonge, Muyinga, Ruyigi, hakabamwo na Bururi na Mwaro. Mbega muravye, bari basanzwe bafise ubumenyi bwo kuzikoresha, canke bavuyeho babufise ngaha nyene mu vyo muhejeje kubigisha? Bamwe bamwe bari basanzwe bafise ubumenyi bwo kuzikoresha, bari babuze ibikoresho gusa, si no gukora bashaka gukora kandi bagateza imbere ishirahamwe gusa. Le fait que batagira matériel bakoresha canke iki, wasanga bahura n'utugorane utwo nk'utwo nyene. Kandi natwe ino bica bitworohera, kuko urumva, au niveau national uriko uraje ikintu bakurungikira raporo ku munsi, bakakurungikira ku telefone, urumva si ibintu biba vyoroshe. Mugabo rero ko baba bafise imashini kandi zose ziri interconnecté, bica vyoroha ko ushobora kumusuiva facilement. Uravye nk'izindi zisigaye zindi zitaronse mu mashini, mubona muzohava muzishiramwo nabo nyene mukabamera nk'izindi ntara ryari? Bizokunda, kuko byose nta muntu wo hanze twikozeko. Byose byavuye mu maboko yacu, kuko nimba byarakunze bikava mu maboko yacu gushika ino saha, je niteze yuko umwimbu uzorushirizaho, kuko urumva bigiye kuba vyiza cane, kuko urumva n'abatahora bariko barakora ubu barabonye ko bagiye gukora kandi bakarushirizaho gukora cane. Muri rusange, mumaze kwicara mukaganira, nabo nyene bakakuganirira, namwe mukagira ico bariye mubatekereye mu nyigisho, wasanze muri rusange babifashe gute? Babonye ko ivyo mwabahaye bagiye kubikoresha neza n'izo nyigisho? Ego, kuko ni kimenyamenya ko bagiye kubikoresha neza nuko bari babikeneye. Iyo uri kuraha ikintu umuntu agikeneye, sico kimwe nuko uri kuraha umuntu ukimwingingira. Donc bo nyene bari barabihekramye, akavuga ati: "Twebwe turakeneye iki n'iki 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 n'iki", ikintu cerekana ko koko turiko turakora, abanywanyi baradusaba ibi n'ibi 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 n'ibi. Rero ni intambwe imwe mu ntambwe nyinshi tugomba kuzoshikako, kuko urumva kubaha ama registre, kubaha imashini, turagomba kubakompanya, turagomba donc kugira ico dushitseko hamwe nabo gisumbirije aho, tukugurura n'ayandi ma agence muri izo ntara, ikareka kuba agence iri basée kuri province gusa, mugabo no mu makomine hose umuntu agashobora gushikaho, naho yoba ari umurimyi aje gusaba akadeni, ashoboye kukariha, ngira ngo vyo namuteza imbere gusumba. Yego cane. Kuko hari igihe ushobora gusanga nk'abavyeyi babo, ugasanga babitse amafaranga munsi y'igitanda, murabona ruguru nyene hameze. Ego, tuve muri Grosodeco tuje muri Agaseke BTV. Mwaronse umwanya wo kubatembereza kugira ngo mushobore kubereka Agaseke BTV ingene gakora. Mwasanze bimeze gute? Ego. Nk'uko nabivuze, urumva umuntu agendeye ABG canke agendeye Grosodeco, donc aba agendeye izo ntuzenya zose, surtout iyo agiye kuri siège. Niyo mpamvu n'aba bose twarababwiye si abakozi ba Grosodeco, ni abakozi ba ABG en général. ABG harimwo Grosodeco, harimwo Agaseke, harimwo n'izindi département zizoza mu minsi iri kwiraza. Aha rero niho twako turaganira n'uyu ajejwe gukurikirana ibikorwa bimwe biriko biragenda vya Grosodeco mu ntara zose zigize igihugu cacu c'u Burundi. Mwumvise ko yagerageje kubigisha kugira ngo arabe ko boba ivuriwe mu mutwe, bagerageze baronke ivyo batwara kwigisha abandi, kugira ngo imigambi ya ABG Burundi, imigambi ya Grosodeco ifashe abene igihugu. Ni ikihe kintu wobatekerera kugira ngo bashobore kugenda bameze neza cane, ico bita akabirya ko baramutse bishikira hano kuri siège? Ico nshoboye kubatekerera ni iki? Ni ukubabwira nti ni ugukora. Yego, ni ugukora, ni ukuvuga bijya nyene boba icatumye bo binjiramwo muri iryo shirahamwe ya BG. C'est vrai, barinjiyemwo bari bafise amatante, peut-être baje kubera Grosodeco canke baje kubera Agaseke, bakunda ikinyamakuru canke bakunda amakuru acaho. Vyose birashoboka, mugabo vyose biva mu maboko. Ni ugukora cane kandi ni uguhimiriza non seulement abanywanyi bari basanzwe bari muri ABG, mugabo no guhamagara abandi, twese hamwe tukaja ku kivi. Yego. Ego. Murabona rero ngaha turi kuri siège ya ABG aha mu ntara ya Bujumbura Mairie. Murabona ingene duteye igomwe. Murashobora kwiyumvira ati: "Mbega ABG iri ngaha mu gisagara ca Bujumbura gusa?" Oya, turafise n'abaserukira ABG, abaserukira Grosso Deco mu ntara hagati mu gihugu. Murabona ko bateye igomwe, murabona ko ari abantu bazi ubwenge. Rero ABG rero irafise urufatiro runini cyane kugira ngo mubone yuko aho iri hose usanga ihagatiwe. Nkaba nawe ndabashimira rero ko mwemeye kuduha kino kiganiro. Nibaza yuko nejo bundi twatumaho kandi muzoze mukatuganirira, mutubwira neza neza umwe wese mu ntara ico ariko arakora. Yego. Antuka turavyiteze kuko tubiteze ko byinshi. Kandi mwakoze namwe kuduha kano kanya. Aha niho nce mpagarika kino kiganiro cacu cerekana yuko ari ejo canke igihe ejo ntitwasa kumurondera, tuza kutwitaba kugira ngo dushobore kugira ngo tuganire, atuganirize neza, tubwire neza neza ingene vyifashe. Nkaba ndagushimiye cane. Murakoze namwe, ndabashimiye. Murakoze gose.